E ta hopi importante pa nos komo hende aseptá otro, yuda otro i tambe siguramente respetá opinion di kada hende. Hey kon bai, mi nòmber ta Jeremy Wever, awe un biaha mas den nos edishon tres Konosé Talentonan Lokal. Ku nos programa siguramente di I Am Jeremy Wever konhunto ku e produkshon master di e arubianonews dot com, mi kier a presentá bo un otro artista ku awe ta bai kompañá nos, esta Lionel Dirks. Lionel, bon bini den nos programa. Mi ta kere ta hopi, e ta un placer y honor, sigur cu si pa tin un famia tambe siguramente banda mi persona. Lionel, con bay cu bo? Un feliz dia y mi ta kere saluda nos hendenan pa asina tambe por conoce bo mas personal so awe nos ta bay touch temanan hopi interesante. Danki pa invitacion Jeremy, un saludo y un bon dia, bon tarde, bon nochi na e viewersnan. Un placer pa ta den e programa awe pa nos por conversa, nos por conversa un poco. Lionel, manera nos tur conoce bo, ta kere e ta hopi interesante bo bida den parti farandola. Bo persona ta un locutor actualmente. Unda actualmente dus na cua radio emisora, anto pa cuanto tempo na e radio emisora aki? Ya, nos tin nos tin dieseis aña caba den den radio. Nos a cuminsa cu ora mi tabatin Dieshete bayendo pa diesocho aña. Anto awor aki nos tin, nos a kuminsá na Kanal Lobenta, djei nos a bai Top FM i awor ki nos tin dos aña na na Radio Boguia den ora di mainta. Nice. Semper bo haña e ora di mainta? No, na ora ku bo ta kuminsá hopi bia bo ta haña oranan prime time. Oranan prime time ta ocho ora di mainta te ku sinku ora di atardi ta wòrdu konsiderá komo oranan prime time. Ora bo kuminsá hopi bia bo ta haña ora na anochi òf ora na mardugá. Den kaso aki nos haña ora di di anochi, ocho pa dies, pa un programa di hubentut, pero ku tempu ora bo ta keda mehorá, bo ta haña oportunidat pa bai den prime time i i di kual mi haña chèns un biaha pa bai den mainta, mi a gusta mainta i no sin komo kuantu, komo diestres pa diestres aña mas o ménos kaba den ora di mainta. Ke men tok bo a keda bo a keda dos aña den parti di anochi? Sí, mi a keda dos aña, mi ta kere ora mi a mi a mi a disidí bai traha i no bai skol mas, mi no ta sinti mi mas Den e hubentut, konektá ku e hubentut, ora mi a bisa no, ban purba un orario diferente i nos a e chèns pa un orario mainta e momento ei. Great. Anto bra e parti di e e komienso, e komienso di full Miami, e trayektoria aki, unda e inspirashon aki kuminsá? Bo ta di un persona ku bo ta ta atmirá ora bo ta tuma asion? Bo sa, e inspiracion a cuminsa cu berdad mi tabata gusta radio, mi tabata gusta scucha programanan di radio, mi tabata gusta participa den programanan di concurso, mi tabata gusta yama pa gana premio, anto for di chikito y tempo cu radio a bira CD, e cambio a bini pa bira CD, Nos a haña nos promé radio na kas ku CD i e tabatin un kaminda ora bo por a konektá un mic, un mikrofon. I e nan a konektá un mikrofon ku bo ta usa via headphone. Bo sa headphone tin un banda e tempu a yama esei awor. Un banda bo por usa komo headphone i e otro banda komo mic. Anto e nan sa kuminsá graba nos mes tur atardi. El a bira un hòbi tur atardi ta graba nos mes riba kasèt. Mi ta kòrda mi mama tabata pasa ta bisa, ah un dia bo traha na radio. I e tabata un divertishon tur atardi pa mi. Mi ta pianda den kareda di djes Djesun, djesos aña ta algu mi tabata hasi tur atardi. Tabata hunga ku e radio, daña e radio tambe den den algun okashon. Pero einan e e gana a kuminsá, no? Pa en bèrdat un dia pa bai pa bai traha na radio, pero mi no tabata konosé ningun hende ku tabata traha na radio, mi no tabatin un familiar. Ke men dado momento e kaminda a bira largu pa nos a bisa un dia nos ta bèrdat sintá dilanti den mikrofon. Lionel, e bo ta wak e teknologia ta kambiando drástikamente. Mas tempu ta bai, mas kambionan ta bini. Abo komo persona ku ta traha na radio a kustuma tantu aña, e ta difísil adaptashon? Bo sa, e ta e ta difísil, mi por bisa no i sí, pasobra ku e ta un switch di mente, no? Un switch di pensamentu, pasobra bèrdat ami a kuminsá tempu di CD, CD tabata hopi popular, Amo a kuminsá radio ku sinku CD, mi no tabatin hopi CD, mi no tabata konsiderá mi mes komo un DJ, mi tabata konsiderá mi mes mas un animador, mi no tabata un hende ku sa hopi di músika, e tempu no tabatin e plataforma di YouTube, bo sa internet no tabata dje popular manera awendia un kantika un artista sali, saka, bo ta hañ'é online, bo ta download e ba, bo tene e mesun momento den e programa, pero antes e tabata diferente, bèrdat, bo por kuminsá download kantikanan via LimeWire, si mi no ta erá, ta yama e site ei. E mi tabatin un prima ku ta. Ah, korekto, korekto. Tabatin un prima ta ta yuda mi ku e kantikanan i asina ta pone nan riba un CD pirata, nan mester palabra pirata, i nos tabata presentá den den e programa. Pero ku tempu el a bira mas fásil, mi por usa e palabra fásil, pero mesun momento mas ku mas reto, pasobra e no ta manera ántes mas. E no ta manera, kei, mi a bin radio, kei, nos ta papia, ta, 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 dos ora pasa. No, awendia ta hopi mas, hopi mas kos rònt di djele. Klaro. E e parti di, ban pone asina, hopi mi ta wak Bo a kuminsá, bo a evolushoná ku tempu, awor bo tin mas un pantaya tambe huntu ku bo, na e parti bo transmit Bo sa ora bo ta transmití. Kon e proseso aki ta bai? Dus bo viewersnan su akogida den e parti di kon nan reakshon ta pa e personanan mas ku ta ku bo pa hopi tempu, nan ta haña e Lionel meskos òf ta bo ta haña feedback ku no, bo mester a keda e mesun Lionel? Bo sa kon nos hendenan ta. Kon e proseso ei ta pa bo? Dus e kambio ei, pasobra kon ku bo bin hende nobo ta bin, oyente nobo semper ta keda bin, pero nos hendenan ku ta ei ku nos semper, sea de parti ku Te nos ta na unda nos ta awe. Anto bra kon esaki akogida a bin ora bo a trese tur e kambionan aki? Bo sa, tur e kambionan ta bini ku ta ta bon pasobra ku una bes bo hasi un kambio bo ta bai un otro grupo di oyente tambe ta sigui bo. Bèrdat ami mainta mi ta hopi konosí mi medio hopi hende grandi, no hopi mucha yòn mirando mi repertorio ta dirigí mas na hende mas grandi e mirando ku hopi mucha e mucha yòn e momento ta na skol bo tin un growth mas mas grandi. Anto a bin e parti Facebook un tres cuatro aña pasa Facebook live a bini bo mester a activa di bia oke con con ki ta bay bo sa bo tambe kier tin un camera den studio pa bo ta on riba Facebook pero despues di tempo oke leuk hende ta wak bo un rato riba Facebook pero no cu nan ta bay sigui bo pa minutnan largo ariba ariba Facebook anto e momento cu nos a haci e switch di bay Radio Boguia ora cu nos a cuminsa traha na Diario TV ma haya e oportunidad di tin Television tambe cu nos dos bia pa siman. Y e tabata leuk pasobra ta otro otro mundo. Bo ta drenta television, mi sa cu mi hende grandinan no tin cu bay follow mi riba Facebook pero nan ta djis switch e television ariba 48 y nan por mira e programa. Den e temporada aki cu nos a pasa den e crisis, mi a bisa no, e ta un necesidad cu awendia bo no por keda dos bia pa siman so na television, e ta bira algo di tur dia. Anto e momento e ta bira di djaluna pa djabièrnè hunto cu e programa, prome ora ta radio so E di dos ora ta radio i televishon pasobra bo ta sinti ku bo no por kere nada mas, bo tin ku ekspandé e momento ei. Lionel, awor e parti ku nunka den bo karera, den bo karera largo, eksitoso ku bo tin, tabatin momento ku bo a bisa, ami ta kla, mi no ke sigui mas? Sí, tabatin momentonan, mi ta kere ora bo kuminsá e ta e ta tòf. Pasobra ku hopi hende ta kere radio, ok, leuk, bo ta bai papia, toka kantika, pero e tin su responsabilidatnan kuné tambe. Por ta e promé dos añanan mi no a mira hopi responsabilidat, pasobra ya mi ta wòrdu pagá dor di radio, anto ya e ta un hòbi, no? E ta un, bo ta un par di sèntjes èkstra fin di luna, nan mi usa e palabra sèntjes, pasobra ta muchu, pero ora ku bo ke bai prime time, bo tin ku bai bende. Ke men bende, bo tin ku tin komersial pa paga bo bo programa. En bèrdat e no a bai fásil, ami no ta un hende ku ta bendedó, mi no ta un bon bendedó. Mi no ta mi no ta sirbi pa bende mi mes. Mi no ta kere ku mi por bai ser ku hende ta konvensé pa kere den mi pasobra mi ta sinti ku e no ta bai pa mi bende mi mes. Pero e bendishon ku nos tabata tin ta ku ora bo ta hasi algu tòg bon, e komersiantenan mes ta yega serka bo. Anto tabatin momentonan bèrdat ora ku mi a switch prime time bo ta bisa wow bo traha asina duru pero no hopi komersial drentando. Pero bo ta keda traha traha i bo ta wak ku nan ta keda bin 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 i e ta yega un momento ku bo ta bisa no mi ta bai dediká shen por sento na radio so mi tin ku laga mi trabou ku mi tabata tin e tempu na Ah, bo Marriott. tabatin trabou? Si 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 mi tabatin tres trabou mi tabata traha di ocho di mainta te ku dies ora di nochi. Hopi no sa esei. Wow. Trabou di radio mi tabatin Marriott ku tabata mi tabata traha den timeshare na Marriott te ku di ora shete or di anochi. I mi ta tin otro e tempe un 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 e programa di Bingo Five na televishon. Tambe e den siman tambe no mester ta pendiente na momento ku esun enkargá no por presentá pa pa tei pa e programa, nos mester take over e momento ke mi mester ta pendiente tambe. Ke men ku mi mester laga algo kai anto e ora mi bisa no ban laga mèrdè ku un trabou di ocho ora, salario sigur kai anto ban dediká na e hòbi ku tin ku bira nos trabou, nos trabou ku hopi responsabilidat. Ora bo ta hasi kambionan pa radio, ban pone asina bo hasi tres kambio den e parti di esaki. E ta un kambio difísil? Sí, sí, e ta un kambio hopi difísil. E ta, e ta hopi duru. E no ta, e no ta bai pa gewoon, oké, mi haya kisas un mihó oferta, nos ta bula bai. E ta, wak, pa mi, pa mi por papia un poko di e promé radio, Canal Obenta, ta esun ku abri porta pa mi. Mi ta keda semper ku un, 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 un stimashon hopi grandi pa e kanal ei, pa motibu ku nan a mira den mi sierto potenshalnan ku por ta otronan no a mira. I nan a brinda mi e toolsnan pa, hey, hasi bo bo hòbi, no? I despues ora ku bo ta birando mas konosí, bo ta haya otro radionan tambe ta drenta den kontakto ku bo i Ora mas oferta, sorry, bai mas oferta. Sí, claro, bo ta haya mas, pero no ta, no ta bo ta yega jump di biaha cerca nan, no? Ta tur caminda cu e yerba ta mustra berde, e ta berde di berdad. Anto, asina bida ta. Hoy bia bo ta tene un bon re, un bon oferta, pero bo no por yega bula. Anto, ora mi a ripara cu, cu mi no por haya un horario prime time na e radio, mi bisa, no, nan mi purba e ora cu Top FM. Anto Top FM sí a duna mi un horario mainta. Ku m'a drenta den, manera bo ta bisa bo ta drenta den Grandes Ligas e ora ei. Bo a keda hopi nan, no? M'a keda sí, m'a keda. Mi mes ta kòrda mi ta skucha bo. Por lo menos sí, ta pensa ta hende Santa Cruz bo ta, mi sa, mi sa. M'a keda por lo menos 12 aña. 12 aña pa 11 aña na Top FM. M'a siña hopi, mi ta hopi gradisí na nan tambe, tantu na radio, na televishon, pero tin un momento ku bo ta bisa no, bo kier algu algu otro. Mi mi por ta ora bo tin tantu aña trahando un kaminda, bo ta sinti ku dado momento pa keda pegá un kaminda, abo mes no, komo persona, anto bo hasi un switch, e por yuda bo, e por yuda bo òf e por perhudiká bo. Anto e ora yega un momento ku nos tin ku bai Ban purba algo otro y el a toch el a duna un bon resultado. Bon resultado. E e caminda unda bo ta awor aki, ya ya caba nos a scucha cu bo ta sinti bo bon enana. Y Lionel de parti di futuro, kico mas bo tin un plan mas grandi cu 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 ta radio? Dus awor aki bo ta bo ta tur caminda practicamente. Ya. Pero bo tin mas planes na caminda pa loke ta trata Lionel Dirks? Bo sa awor aki, awor aki, awor aki, awor aki, mirando e situacion cu nos ta aden, dado momento bo no ta pensa mucho riba riba futuro masha. Pasobra bo no sa mañan kiko tur por pasa, kiko tur por kambia. Mas awor ku nos ta den un situashon konstantemente den kambio, despues ku nos a sali for di e krisis i awor aki nos ta bai drenta un normal nobo, mi mi no tin muchu planes. Por ta tin ora bo ta pensa ke un dia bo mes bin ku bo mes radio, pero e no ta algu ku mi ta mira ainda. Mi ta mira ku awor ku nos tin ku bai ku loke tin, rema ku loke bo tin i mira kon kon unda bo ta bai yega. Eso mi ta imagina mi tambe pasobra segun cu bo a informa nos y mayoria di hende sa cu un locutor, un hende un animador di radio ta ta su salario ta su su comerciante nan a pone asina. Den e pandemia aki cu a pasa el a bira un tiki mas dificil pa enan? Sí, definitivamente. E tabata, si mi por bisa tur e dieseis aña di radio tabata e momento di mas dificil, no? Tabata e momentonan di mas dificil unda cu diestres di mart ora cu ta anuncia ku tin un kaso òf ta dos kaso di coronavirus, djaluna ora ku mi ta lanta mainta mira mi emailsnan ta hopi kanselashon a drenta, komersiantenan ku dado momento ta spanta i un di e promé kamindanan ku nan ta kòrta ta na propaganda den nan den nan merkadeo kual pasobra nan mester kòrta un kaminda pa nan por skapa nan trahadornan i abo e ora ei ta un di e proménan ku ta wòrdu kòrtá no i bo ta mira Contractnan ta cambia, ta bin abou of ta pidi cierto descuentonan, ban 50% di descuento of ke ban duna, ban yuda un cliente kisas pa e proximo lunanan p'e no paga pa toch bo mantene nan pasobra con cu bo e bin den tempo bon nan ta ta cu bo y den tempo malo bo tambe tin cu yuda nan, no? Ami ta kere cu nos tin tin compasion pa otro y toch keda papia cu nan, ok wak ban tres lunanan aki no paga, nos ta keda haci propaganda pasobra Na final nos tur tur mester di otro y asina tok bo ta wanta nan, no? Pero no ke tabata momentonan facil, ora bo ta wak bo bo mundo ta bin abou y bo no sa kiko tin mañan, e tabata hopi challenge, pero danki Dios nos a pasa dor di dje, mi ta sinti ku awor aki nos komunidat tin un speransa nobo y bo ta sinti tambe den komersiantenan ku nan ta mas relax. Mi no ta bisa kos ta bon, pasobra e situashon no ta bon ainda, pero kompará ku ora ku e situashon a dal e tabata hopi difísil. Lionel, bo parti di bo bida, bo bida mas personal, mirando bo tin un schedule hopi mas druk normalmente, bo famia, kon bo ta hasi parti bo parti laboral i bo famia? Kon bo ta logra hasi esaki posibel? Bo sa antes ora ku mi tabata traha di mainta te anochi bo no tin tempu pa famia, bo no tin tempu ni pa bo mes dado momento no, pero despues bo tin realisa ku famia ta keda algu hopi hopi importante no, pasobra ku awe nan ta ku bo mañan bo no sa ke bo pasa. Korekto, korekto. Anto trabou ki bo pasa mañan tin otro hende pa tuma bo luga, pero bo famia no. Anto bo tin ku traha un schedule e momento ei, den mi kaso nos ta lanta trempan Dediká riba e programa. Mi ta zòrg pa kuater or sinku or mi no ta bezig ku nada mas, anto pa ora ku mi kasá yega nos tin tempu e ora pa dediká na nos mes e momento. Ke men despues kuater or sinku or hopi bia mi no tin mas kompromiso. Pero awor si kere kentenchi lanta bek manera antes, pasobra awor ki kon ku bebin no tur hende ta sa di kere kentenchi e ta hopi solisitá den nos komunidat ta laia nan su otro kompania ki tin loke ta trata animashon di fiesta etcetera. Awor kiko kere ku Tenchi kuminsá bèk? Kon bo ta bai hasi esaki? Bo sa, bon pregunta. No, paso bo sa tur e e lunanan ku nos no tabata aktivo den fin di siman, so kere ku Tenchi ta mas tantu wikènt, tin hopi fiesta, hopi famia ta warda wikènt pa selebrá kumpleaños di nan yunan. Nos a hasi hopi kosnan ku normalmente nos no ta hasi. Kana den mondi, kana banda di lamá, kore rònt, mira sierto serienan ku hopi bia nos tin tempu mira nan. Pero awor aki ya kaba ku e wikènt ki por sierto nos ta drentando den e promé fiestanan bèk despues di por lo ménos kuatro luna. bo ta bai hasi un otro kambio. Klaro, e ta keda un parti importante di nos trabou i di nos bida, ke men nos tin ku maneh'é. Kisas mi ta pensa no mesun kantidat di fiesta ku nos a tin promé, mi ta kere esei no bai pasa bo tampoko mirando e situashon, pero e ta keda ta un parti importante ku mester su atenshon tambe. Korekto, pero e bon ta ku bo a logra ahustá e preis i e pakete ta hopi mas interesante loke ta trata pasobra kon ku nos tin ku yuda otro. Si semper nos ta keda menshoná komo sea komersiante, e persona lokal mester yuda otro, nos mester uni ku otro i mi ta kere tambe e loke ku e pandemia ku a pasa ta siña nos ku no matter what nos tin ku support otro i mi ta kere ora bo a manda mi e loke ta trata e lista di e preis ku e dia ku nos a lansa riba nos página Ma keda manera bo ta regalando algo, e ta manera gratis. Pa e tanto trabounan ku tin su tras. Pasobra ku bin hende ta un presentashon pero tin hopi trabou su tras. Dus e ta amazing ku di bo parti tambe bo ta hasi esaki. Anto bra ku ya si nos no hasié kiko mas mi ta kere ku bo por kis òf dos kos òf kita sali for di e negoshi òf hasi un kambio ahustabel pa mas hende por por sinti e animashon di fiesta i ta parti di bo di bo eksperensia, di bo organisashon, di bo grupo, di bo di bo fi mi no sa kompañá mi palabra di kereketenchi. No. Lionel, bo tin un mensahe pa tur esnan ku loke ta trata nan talento, ora ku bo ke buska bo talento, bo ta hopi porta ta sera den bo kaminda. Kiko ta parti ku bo por konta nan loke ta trata animashon pa no give up i e parti di Ya, ma mi ta bisa semper, no ta fácil. E no ta fácil, i vooral na Aruba, e no ta fácil si uno bo no ta e hende ta bay kere den bo. Anto, pero ya, esei ta parti mi kier a laga na bo persona, e mic ta libremente pa bo persona por duna nan un conseho kiko nan por haci. Bo sa, na momento ku bo tin un idea, un idea ta kuminsá ku kisas algu ku bo ta mira, Bo bo tin ku duna tur di bo parti pa bo pone riba papel, anto una bes bo tine riba papel bo ta kana kuné i i keda visualis'é ku esaki mi ke logra. Ta bai tin, klaro, hendenan no ta bai kere den bo fásilmente, foral ora ku bo ta kuminsá ku algu. Den mundu di entrepreneur no ta fásil ora ku bo ta traha riba bo mes. Kisas ni bo famia no lo bai kere den bo, pero bo tin ku keda lucha, no? Bo tin ku keda lucha ku mente kreativo i ku hopi positivismo bo ta bai bo ta bai alkansá si e ta pa bo anto. Pasobra tin ora bo ker algu anto e algu no ta pa bo tampoko. Anto e momento bo tin ku komprondé ku hey esei no ta pa mi. Ke men bo no por rabia bira loko pasobra esei no ta pa bo, e no ta pa bo. Manera ami tempu di skol mi ta gusta un mi ta gusta futbòl. Pero mi bon a futbol. Pero mi ta gusta e futbol, pero e futbol no gusta mi. Ke men kada bia mi ta kai of e bal dren of e den autogol, ke men ku tin kosnan ku ta pa bo i tin kosnan ku no ta pa bo. Bo tin ku diskubri kiko di bèrdat ta pa bo. I ora ku bo haya ku esei ta pa bo, bo tin ku bai p'e sin miedu. Mi ta kere e ta un mensahe hopi kla i mi kier a gradisí seguramente bo persona pa keda ful ku nos den nos programa. I Lionel, masha danki pa aseptá e invitashon. Bo tin algu mas ku bo ke añadí? No, mi kier a gradisí bo pa e invitashon di awe, deseando bo hopi éksito tambe. Nos ta nos ta mira ku bo ta bayendo den un bon ritmo, bon ritmo. Mi ta spera ku un dia mi tambe por gana un premio riba bo pechi. Solo masha danki. Mi nomber ta Jeremy Wever hunto ku nos invitado espeshal Lionel Dirks. Un felis dia i siguramente keda pendiente pa hopi mas di nos edishon Konosé Talentonan Lokal. Masha danki.